Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, noqa walajlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan día qhawarikusun kay grupo k'acha, grupo Los Kjarkas nisqata, qankuna yachankichikña Kjarkas llaqtanchismanta, paykuna sumaq Boliviaj sutin ñawpaqman apanku, paykuna takiranqanku Ecuador nisqata. Chantapis kunan parlarimunani castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver a los Kjarkas. Los Kjarkas van a cantar Ecuador. Ayer hemos visto una canción, no, ayer, antes de ayer me parece que hemos visto una canción que cantaron a Perú. Esta canción a Ecuador la cantaron hace un año ya. Ustedes ya saben que también Kjarkas es el máximo representante, entre otros grupos de Bolivia, que también son representantes, pero también Kjarkas es un grupo nacional e internacional que siempre ha llevado el folclore y el nombre de Bolivia en alto. Entonces, sin más que decir, vamos a disfrutar de la canción Ecuador. Versión San Juanito. Ecuador, tierra bendita, hizo Dios el creador. Ecuador, tierra bendita, hizo Dios el creador. Que tú fueras tan bonita, tierra linda Ecuador. Que tú fueras tan bonita, tierra linda Ecuador. Ecuador, mitad del mundo, 00 latitud. Ecuador, mitad del mundo, 00 latitud. El orgullo de quererte, cantamos la juventud. El orgullo de quererte, cantamos la juventud. Agradecidos por siempre, te cantamos con amor. Ecuador, Ecuador, Sierra Andina, Selva Oriente, Costa Oriente, Islas Ecuador. Ecuador, Ecuador, Sierra Andina, Selva Oriente, Costa Oriente, Islas Ecuador. Bueno, aquí en Ecuador, donde dice en letras su bandera, ¿no? De Ecuador, y cuando dice la línea de mitad del mundo, Ecuador mitad del mundo, es porque la línea del Ecuador del planeta pasa por ahí. Ecuador es un país muy hermoso, como ya anteriormente hemos visto en sus paisajes de Huauquecuna, ellos también son ecuatorianos, Banquillas, todo el grupo de ellos que son también ecuatorianos y algunos también de Perú que se han juntado en grupos para cantar tipo rap, reggae y todos en quechua. ¿Y qué puedo decir? ¿Qué más? Que la canción representa en sí todo lo que es Ecuador. No podemos decir que no. Lo describen muy bien. Yo creo que debíamos estar orgullosos de que un grupo boliviano dedique a Ecuador, porque el motivo es de que por lo menos con las canciones nos van uniendo a todos los países. Y eso es lo que yo también intento, que disfrutemos las canciones de todos nuestros hermanos, ya sean de Perú, Chile, Ecuador, Argentina, Brasil, Ecuador, Guayana, todo lo que es Sudamérica, Latinoamérica en sí, los países latinos. Podemos ser unidos mediante la canción, por lo menos, y evitar las fronteras que tenemos en nuestras cabezas, como en nuestras cabezas, como ya anteriormente les he mencionado. Espero que les haya gustado a ustedes la canción y vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis qankuna sumaq yachankichis kay Ecuador nin khuskan kay pachamanta nin. Imarayku huk línea Ecuador nisqa kay planetapi kay mundo pay kay pacha enteropi nisunman. Línea Ecuador sutikun khuskan y chaytaj pasan Ecuador llajta Ecuador chaynijta chayraykus nin la mitad del mundo nispa khuskan kay pachajta nispa. Chantapis nin imaynatachus kay Ecuador tukuy imachus tiyapun chayta kay takiypi nimunku. Chantapis kay Ecuador nin kay videopi chay bandera. Chantapis nini takiy runas askha kanku imaynatachus videos ninkupis rikuchimunku imaynatachus kay kharkas ninchis rikuchinku videos ninchis videonkupi llajtaj ninchista kikin rikuchimunku. Entonces chantapis niyman kay pichus takinku qhichwapi rapta, reggae chay apamun chay grupos chaypis Ecuador llamataj kanku wawqikunas, Bob Banquillas, Underdogs, kaypi rap Boliviamanta. Siempre inmortal cultura, chaykuna Ecuadormanta kanku. Chantapis nini kay kharkas kay takiyninkuwan tukuy llajtasta munanku tantakunankuta ujulla kanman hina cosa kanman. Noqapis chayta noqa pienso umaypi t'ukurini hinacha kanman cosa tukuy tantachakusunman sumaq ñawpaqman rinasunman amataq chiqninakunapaq ama millay qhawanakunapaq sino hermanos hina ñawpaqman rinapaq chay cosa. Entonces uyarikunallapuni ima nisqapachus takiyan kay kharka. Ecuador, tierra bendita, hizo Dios el creador. Ecuador, tierra bendita, hizo Dios el creador. Que tú fueras tan bonita, tierra linda Ecuador. Que tú fueras tan bonita, tierra linda Ecuador. Ecuador, mitad del mundo, 00 latitud. Ecuador, mitad del mundo, 00 latitud. El orgullo de quererte, cantamos la juventud. El orgullo de quererte, cantamos la juventud. Agradecidos por siempre, te cantamos con amor. Ecuador, Ecuador. Sierra Andina, selva oriente, costa oriente, islas Ecuador. Ecuador, Ecuador. Viva siempre, siempre viva. Vive el Ecuador. Uf, hermosa la canción. A ver, vamos a... Ahí termino. Bueno, ya como antes hemos visto Perú Grande, ahora hemos visto Ecuador. Espero que así los Kjarkas esté haciendo cada año para toda Sudamérica una canción, porque se lo merecen, porque todos los países de Sudamérica han apoyado a los Kjarkas y eso es lo importante, y ellos en forma de agradecimiento hacen este tipo de canciones. Yo qué puedo decir, yo disfruto de sus canciones y estoy más que agradecida con estas canciones que hacen, porque eso nos transmite y nos une a todos los países de Sudamérica, que es el objetivo de este canal, que todos estemos en este canal, disfrutar de nuestras canciones, interactuar, compartir en armonía, sin estar peleándonos, sin estar diciendo nada. Eso es hacer hermandad. entre países hermanos. Más que todo, todos los países de Latinoamérica, también aquellos otros países de otros de Europa, Asia y Norteamérica. Podemos ir conociendo sus culturas. Siempre yo he estado abierto a conocer sus culturas, siempre a aprender el lado bueno de todas las culturas, el lado malo es hay que dejar hacia atrás. Noqa nini llaqtamasis kay grupo kharkas sumaqtapuni takimunku, chantapis ichapis sapa wata hina lluqsichimunqa wicharichimunqanku huk video sapa llaqtapaq cosachakaman, imarayku tukuy kay Sudamérica paykuna ñawpaqman apanku, yanapanku, grupos ruwakunku, fans ruwakunku paykunapa yanapanankupaq. Chayrayku nuqa nini ichapis takiyta ruwanqanku sapa wata huk llaqtapaq cosacha chaykama. Chantapis nini nuqa ancha agradecekuni imarayku paykuna sumaqta takimunku kay takiy hukta wak takiyta Perumanpis takirinku cosata pacha. Nuqa agradecesqa kani kay imaynatachus kay takiywan nuqa sunquywan kusichikuni, tusurikuni. Chantapis nini ichapis tukuy kay llaqtas Sudamérica suyus ayllus nisunman tantakamunman kay kanalman cosachakaman ñawpaqman risunman qhalqarikusunman imaytachus takiy sientichiwasun chayta qhalqimunkichisman cosachakaman hermanos hina ñawpaqman rinapaq cosachakaman chayta nuqa munani ama chiqninakunapaq ama maqanakunapaq ama mana chay cosachu. Chantapis nini kay wak culturas wak llaqtasman Europa, Asia, Norteamérica riqsisuman. Arí, ama hisk'akunachu manchista kicharinanchis tiyan. Culturasnin riqsisunman imaynatachus sumaq ruwanku chayta nuqanchis ruwasunman. Imaynatachus malta ruwanku chayta ama ruwasunmanchu. Nuqanchispis llaqtanchispi culturanchispi tiyan huk sumaq ruway huk mana sumaqchu. Tiyan, tukuy culturaspi tiyan. Pero nuqanchis kay umanchispi t'ukuriytawan sumaq chikllarinanchis tiyan ña imachus cosa nuqanchispaq chay chikllarinanchis tiyan ñawpaqman rinapaq. Chaylla niriykichisman dar like, dislike, compartiriychis, qhalqarimuwaychis imatachus ima takiytachus uyarikuy munankichis chaytapis nimunkichisman, chanta pinchariychis notificacionesman sapa wicharichimuqtiy huk video notificación karuwaq yanaykichismi chamusunqachis. Chaykamalla llaqtamasis. Gente, como siempre, dar like, dislike, comenten, compartan. ¿Qué más? Escriban, comenten, como se dice, pinchen notificaciones para que cada vez que yo subo las notificaciones les llegue a su móvil la notificación. Aquellas personas que quieran ir a Instagram a seguirme también les voy a agradecer. Bueno, hasta otro video.